Ciao ti e benvegni tal Minisguard. Oz sun üna ga buc persula cheu el studio, sas chi ch'ei è aunc cheu? Yuki! Yuki, no? Sesa? Sesa? Brava Yuki! Yuki? High five! High five! Super Yuki! Che gnoc! Je, esce ch'euns ein zwar gnocs, dat ni eine massa lavur. Surtut lu quels ein aunc pigns. Per anflar con vein nus fatg ina viseta a Schluein en Surselva. Pertgei leu ha la cogna dalla famiglia Cadruvi sereuniu el december siat cagneuls. Io sun la Ava et quei ei la Antoinette. Et quei ei miu tgaun preferiu. Io sun Jon e miu tgaun preferiu ei Ori, perché ch'el vegn adina vi a letg e morda buc. Ella ei schi zabbeliga ed ella ei halt ella letg adina ins. Da qual num? Mars el. E da quals bugen el? Perquei. Jeu tschoi gnocs. Mo tenor mei vesan els tot so schi semigliont. Co vegnis vus da tegnir da part ils chigneuls? Jeu mirel bia sil bendel ni ni sche ni sche adina qualche letscha aber morda lu eis il bia l'oransch. Els han halt differentas grondezias ed ed il cularin, la colur no. Tgeuns ein denton buc mo gnocs, mobein dattan era ina massa lavur. Ins sto ir a pei cun els. Ins sto far che han avunda plaz ed e baghegiar si sc'in cec ni mirar chi va bein cun els. Yeah, Ins sto schubergiar si il cec, ins sto el lavar ei. Mirar schi ni jau schi ni cloman la notg, ni halt giappen la notg. Lu ston se era mirar halt schi ni schi schi ei tgei cun els. Ir rimnar ensemen ils pigns, far uorden, schubergiar e lu fan ins gnanc per camond. Fugi! Magari piardian ils treis fargliuns schon in tec la gnarva culs siat chigneuls. Mintgaton. Also jeu je je also igl ei schon stregn da halt ver quels tgauns. Ins ha bia lavur ed mintgaton tratg'ins era jeu vul ussa enga far tgei auter che buc mo mirar ils tgauns. Ed oz eisi temps per gentar. Il tat Sepp prepara per mintgin ina porziun. Ei san uschè gnir ils pigns. Poia, nus vein veu in tgaun ei ina gronda responsabladad. Perquei dat Sepp è buc semplamein a mintgina e mintgin che vess bugen in da ses pigns. Cu ina ha interess ad in tgaun che telefoneschan, sche domondans vess vus schon giu tgauns, bo, meis vus a catscha, perche quels tgauns, quei ei tgauns da catscha, e quels tgauns han ina missiun, quels han la missiun da da dir a catscha, buc da chitschar lieurs ni e ella bassa Svizra centrala da schia catscha ni cavreuls, buc drovan quels, quella missiun ston i ver. Aschia adempleschan quei, sche sainza decider ch'ins dat quei a quellas persunas. Ti stos vi cheu e ti cheu. Las famiglias che compran ils tgauns san strusch pitgar e vegnan er adina puspei sin viseta. Per Ava, Jon e Jerun monta quei denton dad en in meins gi tschüss ad els. I ei bi da veser che ni vanter ina famiglia e che ni anflan tgi, aber i ei buc schi cool perquei che jeu vess era bugen sc'in tgaun e quels ein halt sc'in gnocs. Mo avon ch'ils chigneuls astgan guder la cumpignia dad ina nova famiglia, gaudan els oz aunc il temps ch'i han ensemen. Oh, perduna. Dapi che la Yuki è stada cheu hai dapertut peligna. A quella buot cheu ei ina puorla. Havess propi ina gada basegns da vegnir schubergiada. Mo strusch ch'ins ha fatg giu la puorla, ei schon puspei si. Sa danunder che quella vegn insumma? La fin d'eivna, cur cha Peder podess finalmaing üna jada dormir ora, riva seis bap fingià las nouv ed ün quart cun la maschina diabolica aint dad üsch. Quist schmaladi tschütschapuolvra, pensa Peder e's volva da tschella vart. Però dormir cun quista canera? Ingüna schanza. Peder es nar. Quai nu es forsa sün seis bap. Quel güda jo be da tgnair net la chombra, ma sülla puolvra. Perche pel diavel esa mincha pêr dis darcheu da far cul tschütschapuolvra? Ed ingionder vegn quista puolvra banadida insomma? Peder sta sü e fa da detectiv. Sco prüm ün sguard aint il tschütschapuolvra. Là chatta'l da tuottas sorts. Chavès, filins da stoffa, miclas da pan e bleras otras merdinas. Puolvra es dimena ün mix da püsas robas. La pü gronda part da la puolvra es però, che surpraisa, Peder svess. Mincha di perda Peder ed eir tuot tschess da sia famiglia üna pruna pitschnas cellas da sia pel. Dafatta passa la mità da la puolvra a chasa sun cellas da pel. Lapro vegnan tochins da las s-charpas, da la mobiglia e da la büschmainta. Ma eir la puolvra da dadora riva aint in chasa. Per exaimpel pollen, fulin dals autos e chamins e dal tota sort bacterias o eir sablun fin. Che stantus! Tot quistas merdas aint in chasa. E lura quists tschütschapuolvras tremends. Ma stop! Puolvra ha eir bunas qualitats. Per exaimpel per l'ora. Puolvra nu daja nempe be pro Peder sot let, dimpersè eir aint l'atmosfera. Vi da la puolvra chi sgola là tras l'aria tachan gottins dad aua ed uschè po gnir a plover. O eir ün floc da naiv crescha adüna intuorn ün pitschen tochin da puolvra. La puolvra tira a Peder uschè bainschi our da let quista sonda bunura. Grazia alla puolvra po Peder, chi'd es uossa inamöd sdroglià, però eir ir cun skis. Enconuschas la A13, l'autostrada che va tra il Grischun. Quella vaia nu ch'ins sai spert, nu che ha strusch curvas ed ina massa autos. E tge che ti has segir è viu inaga en quels tacaders en differentas colurs davantier ei auto vid la finiastra, las vignettas, la lubientscha per astgar ir sillas autostradas. La Svizra es ün pajais da vias. Schi's metta tuot las vias svizras üna vi da tschella, bastess quai per ir duos jadas intuorn tuot il muond. In tuot vaina nempe bod 85.000 kilometers via. La gronda part da quistas vias po minchün e minchüna dovrar gratuitamaing, cler. Ma per ils 1549 kilometers autostrada esa da pajar. Per ir cul töf o cul auto süll'autostrada vo qua nempe üna vignetta d'autostrada. Uschè as nomna quel tacharolin da culur chi tacha vi da bod mincha auto svizzer. E precis quista vignetta as vezzaraja in avegnir adüna pü pac. Quai nu es forsa perquai cha las autostradas gnissan gratuitas. Il motiv es cha la vignetta daja in avegnir eir digital. Vuol dir, i's po tilla cumprar simplamaing sül telefonin. Che chi resta listess es però il predsch. Per pudair dovrar ün on las autostradas svizras esa eir in avegnir da pajar 40 francs. Ma perche veramaing? Cun il bler trafic chi rolla di per di sur las autostradas svizras esa adüna darcheu da reparar e mantgnair las autostradas. E quai cuosta natüralmaing. L'idea es cha quella glieud chi dovra las autostradas paja eir per ellas. Almain per üna part. Las radund 360 milliuns entradas cha las vignettas dan minch'on van perquai direct aint las autostradas. So, oz vegn tschintschau da bia da tut quei che dat lavur. Tgauns, fatg porla, mantener vaias, sgarar naven vignetas. Io drovo ina pausa. Gaudan la fin d'jamna, a pren pacific. Tschüss!